Chwng nono kaham kheno sio hai si. Ang nono kaham kheno sio. Sinio, ang bo nini area ni borok no. Ononto ni nok ganda ni borok no ang bo. Nini tongmung, oino bwrwi no nwng building tangwi rima rok puijonto chwng sio. Aboni bwsano puijonto nwng twlangwi baireo kharwi nwng thuo, tongo, chao khe tongmani puijonto chwng sai mano. Ha? Abo si nwng buino si ulta insult khai tongo. Nwng buino si ulta lachiya. Lachiya swnamwi tongo, ha? Chini takhuk David songrok. Borok dophano hamjagwi. Borokni borok khai tongthwng. Nwng aro tamo kebengna nangba? Nwng hai borok rok chup khapma tongnai hai si. Public rok nini comment no pori nai di. Public rok nono bwswk support khai. Public rok leader kaham no bwswk support khai. Leader hamya rok no bwswk support khai. Comment no pori nai kheno chwng sio. Kaisa phano comment kaham da phai nini. Nang nungya sanani hingkha khe norok first class. Dophano chapnani bagwi se kok sadi. Nono sabo rang ri? Omo hai kok sanani bagwi, chini dopha bai dopha nanglai rinani bagwi, na BJP, na CPM, na wanjwi? Nini kokno kebo khna thokjakya. Chono chokranto khainai rok sabo? Wanjwi rok. Oboni dalali tangdi, wanjwi rokni dalali tangdi nwng. Nwng onek rang manjak, ang chwng sai mano. Wanjwi rokni aro mohai rokno hwnkhe tamo hwn dalali hwnjago. Chwng bai chwngno kok swbangnani nai tongo. Omo hai rokno chini takhuk Ononto immediately mwthak di. Nwng o kokthai rokno nwng jodi nwng map saniya hwnkhe public rok nono map riglak. Tai Hapeng TV norokno ang koyo, norok immediately omo hai rok, omo hai leader rokno thangwi chaknani norok immediately mwthak di. Obo hai chini dopha, chini dopha taibo komornani lama thangwi tongo chwng. Chini dopha komornani lama bakphaching norok ta twlang di. Abono se ang sanani naio. Kintu omo hai nang nungya. Chini dophano swklwknani nai tongnai borok rokno chwng kaham khe sininani nangnai. Abo se ang sanani muchungo. Chwng onek nugwi phaikha. Takhuk Ononto, eba borom gwnang Ononto, nini tongmung, nini chamung, biyang twi him, biyang twi lai puijonto chwng sio. Nwng tamo khlai tong tabo? Abo puijonto chwng sai mano. Ari tabo media jugo haini kok saka paiya. Kokno ang rwngo, ani khomota tongo, ano kebo khaimaya, hwnwi hima bai, philo phaidi, philo bachadi tho. Philo phai nwng tamo samung khaimaya ang dophani bagwi? Dophani bagwi tamo khaikha nwng? Ulta dophano sokomornani se naio. Chini dophano oroi poroi khainani naimani no mwthak di. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha, haino hai dadak sidak mampli kasai phaikha social media o, mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mampli. Hwnkhe tei tabuk tei bwsano puilano mampli nugwino kaham khe saimanwi tongnai eba kaham kheno bujimanwi tongna. Tinini mampli bo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei bwsong tinini mampli bo bai se. Haino hai thanai salo chini sir Ananta Debbarma obo hai khe belai kheno chini neta rokno jolijakmano twinai eba chini sir David Murasing chwngno jolijakmano twinai. Abono tini belai kheno chini khoroksa tabuk haino hai a kok rokno khnaui nai eba a mampli rok nugui nai. Belai kheno tini salo chini sir Ananta Debbarmano jolijak belai kheno tungphlajak. Tamni ulo obo hai khe haino hai chini Tiprasa dophani bagwi obo hai khe chini sir David Murasing chwng samung khlai tongmano obo hai khe belai kheno kebongo hwnwi nai eba obo hai khe belai kheno bongno twinai belai kheno insult khaio hwnwi nai jolijak chini o khoroksa tabuk tini salo. Pharingwi tei tabuk tei bwswng chwng bisi kok sayaui Haino hai tini salo chini sir Ananta Debbarma no tamoni chini o takhuk jolijakha eba bo bahai khe kok kwcharkha eba bo bahai khe kok phirokha party song bisi kok sayawi. Haino hai chwng chini o takhukni khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nailaino. Hingkhe tei tabuk tei bosongno kisa kaham khe naitongdi tini no mampli no. Tamo hwnle chini Ananto, chwng jotono sinio bono, bo khoroksa, bono bono walai rinai chini Ananto. Tai chwng sai mankugo bono, bahai khe hwnle bo khoroksa bihik bwsa gwnang, bihik bwsa gwnang twtwi bo oino bwrwi bai thuo, chao, tongo. Tai aboni bwsajwkno puijonto bo baireo twlangwi ang sana nangya bo jotono sio. Bono hwnkhe bwrwini danda hwnwi chwng sio. Abo ani kok ya, tai joto Tiprasarokno sai mano mo. Tamoni bagwi ang bono omo hai khe ma saka ba reaction ma rikha hinwi himale, bo chini Tiprasarokno tabo taibo oroi poroi khainani chesta khai tongo, sabo himale Ananto. Chini takhuk Ananto tai Haping TV channel no ang koyo, bo hai leader rokno chwng Haping TV no ang koyo, norok views manani bagwi norok bono thangwi chaknani nangya. Norok tai idea tikhlai di. Viewer manani, tai subscribe manani, tai bini aro rang, bole rang bwswk le rinai. Abo se ang sanani muchungo. Bo rang rima bai norok thangwi aro chagwi bini je nang nungya news rokno chaklaiwi viewer kaham mankha ba bono chagwi bwswk comment kaham mankha nai nai di norokni okobo, norokni comment box o nai nai di. Bono chagwi bomtwi norok comment manwi tong. Chini public rok to comment no si poreo. Tai bini kok to naya no naya. Bini kok to khanaya no khanaya. Chwng jotono sio sabo Ananto. Ananto hwnkhe lupcha Ananto hwnwi chwng sinio. Aboni bagwi bo chini Biswajit Debbarma bono twi bo haino bo insult khaikha. Chini tabo David Murasing bono twi bo haino insult khaikha. Maharaja no to insult khaino khaio. Aboni bagwi ang tongwi maya, ang ma phaio hai si. Nini tai option tongo, nini tai idea tongo, Tipra dophano mwthangnani ui chini Tiprasarokno kok kaham pirdi. Omo hai nang nungya nini kok pirmani nang nungya rok le chwng khwnai tongwi maya hai si. Chini Tiprasarok. Chwng nono kaham kheno sio hai si. Ang nono kaham kheno sio. Sinio, ang bo nini area ni borok no. Anantoni nok ganda ni borok no ang bo. Nini tongmung, oino bwrwi no nwng building tangwi rima rok puijonto chwng sio. Aboni bwsano puijonto nwng twlangwi baireo kharwi nwng thuo, tongo, chao khe tongmani puijonto chwng sai mano. Ha? Abo si nwng buino si ulta insult khai tongo. Nwng buino si ulta lachiya. Lachiya swnamwi tongo, ha? Chini takhuk David songrok. Borok dophano hamjagwi. Borokni borok khai tongthwng. Nwng aro tamo kebengna nang ba? Nwng hai borok rok chup khapma tongnai hai si. Public rok nini comment no pori nai di. Public rok nono bwswk support khai. Public rok leader kaham no bwswk support khai. Leader hamya rok no bwswk support khai. Comment no pori nai kheno chwng sio. Kaisa phano comment kaham da phai nini. Nang nungya sanani hingka khe norok first class. Dophano chapnani bagwi se kok sadi. Nono sabo rang ri? Omo hai kok sanani bagwi. Chini dopha bai dopha nanglainani bagwi na BJP, na CPM, na wanjwi. Nini kokno kebo khwnathokjakya. Chono chokranto khainai rok sabo? Wanjwi rok. Oboni dalali tangdi, wanjwi rokni dalali tangdi nwng. Nwng onek rang manjak, ang chwng sai mano. Wanjwi rokni aro mohai rokno hwnkhe tamo hwn dalali hwnjago. Chwng bai chwngno kok swbangnani nai tongo. Omo hai rokno chini takhuk Ananto immediately mwthak di. Nwng o kokthai rokno nwng jodi nwng map saniya hwnkhe public rok nono map rigla. Tai Hapeng TV norokno ang koyo, norok immediately omo hai rok, omo hai leader rokno thangwi chaknani norok immediately mwthak di. Obo hai chini dopha, chini dopha taibo komornani lama thangwi tongo chwng. Chini dopha komornani lama bakphaching norok ta twlang di. Abono se ang sanani naio. Kintu omo hai nang nungya. Chini dophano swklwknani nai tongnai borok rokno chwng kaham khe sininani nangnai. Abo se ang sanani muchungo. Chwng onek nugwi phaikha. Takhuk Ananto, eba borom gwnang Ananto, nini tongmung, nini chamung, biyang twi him, biyang twi lai porjonto chwng sio. Nwng tamo khlai tong tabo? Abo porjonto chwng sai mano. Ari tabo media jugo haino kok saka paiya. Kokno ang rwngo, ani khomota tongo, ano kebo khaimaya hwnwi hima bai field o phaidi, field o bachadi tho. Field o phai nwng tamo samung khaimaya ang dophani bagwi? Dophani bagwi tamo khaikha nwng? Ulta dophano sokomornani se naio. Chini dophano oroi poroi khainani naimani no mwthak di. Chwng sio. Dophano oroi poroi khainai rok norok si. Norok hai leader ni bagwi si. Norok hai leader ni bagwi no NLFT, ATTF, Tiger, kwthalai maya wngo. Norok hai borok ni bagwi no. Nwng buini le hamya satokjago. Tamo khaikha nwng? Tamo khaikha? Norokni bagwi, Ananto hai borokni bagwi hajar hajar lakh lakh thwikha chwng chini Tiprasa rok. Sai de man? Tabuk rang tongjagwi media ri hinwi omo hai khe sama bai paiya. Chini Tiprasa rok nono nai tongo. Abo nwng uansuk di. Ang nono kok kwcharmani si. Ang nono sikrimani ya. Tamo wngmani himale nwng khoroksa Tiprasa, ang bo khoroksa Tiprasa ni bagwino ang nono o kok rokno koyo. Omo hai rok khe ta sadi. Buino insult khainani, buino hamya sanani, omo hai simi si nwng ba rwngbla. Nugwi tongo chwng. Chini takhuk David Murasing song rok siring siring de tongno? Ha? Chini Biswajit song rok siring siring de tongno? Khai tongo. Khai thung. Nwng le tamo khaikha? Nwng khoroksa. Omo hai khe dophano hamjaknai borok no twi. Nwng buini bihik, buini bwsano sak tongthokti tongna muchungmani chao de hinwi tong. Nwng sak saichung chajago. Bwrwi bai tongmani norok kaham khe tongya hwnkhe Ang jotono sai ripainai. Tamno sanai nwng? Nini aro si khila tai pata. Buini khina si nwng sunani nayu. Nini khina sabo sunai? Nini aro si khi gwnang le. Takhuk Anantoni aro. Nini aro si khi gwnang. Buini khina si sunani nai tongo. No? Nwng Christian twtwi. Bahai khe o kok rok buino insult rok khai rakha. Nwng Bible poriya de? Bible pori de sa. Nwng sak saichung Phola Kwthar de wansok? Nwng sak saichung mwthangjaknai de wansok? Elembak Kwthar porinai borok rok o kokno saglak. Je borok kaham rok borokni talent no hui tono. Bible bo a kokno sao. Hwnkhe nwng le sak saichung le Isor hoka, Isorni kok saka. Question swngkha hwnkhe nwng thaisa phano utori manglak. Nwng ba Christian rokno puijonto, Christian bai Hindu no puijonto chini Tripura o dongso khaiya nai bla? Ha? Christian ni mung nawi nwng chini Tiprasa rokno oroi poroi khainani nai tongo nwng. Sai de man? Nwng boroni rang manwi, boroni dalali wngwi nwng o kok rokno sarak? Sadi. Ano reply ridi haisi. Ano reply ridi. Borok gwnang Ananto. Ano reply ma rinai. Nwng sak saichung chajakha? Sak saichung pure Christian hinwi ta wansok di. Obo Bible tongo, obo Soitanni samung. Soitan sini naro samung khai tongo. Aswk sumsok borok khaiwi nwng kok sai tongkha, chini Tiprasani bagwi, Tipra hani bagwi. Abo taibo sumsok wngnai. Taibo sumsok deranani sumsok thangwi tongo. Nini kok hwnkhe sumsok kok si. Aboni bagwi ang belai kheno nugwi ma uanakha, nwng Christian no se phalnani nai tongo. Christian rokno phalwi manai? Tai aswk kok sawina ani kokno mwthaknai. Tai joto ang chaya sajakmarok tongkhe norok nakardi, chini Tiprasa rok nakarthung. Tai dophano bahai khe chapnani, dophano bahai khaiwi phiyogwi manai, abo se chwng chesta ma nailainai. Aboni bagwi ani kok aswk sawino ani kok mwthagano, jotono no hambai tai khulumbaikha.